Малайзияға түспет улахан тайфунтан сылтан сақасынын күйіттері мұк дойдутуғар қайтардылар. Бүгін ағысын күйітті ақтын полуғынан самбыла ЮНЕСКО фестивалығар кіттан баран салғы Гонконғы көтіоқтайға. Маныға тайфун түйен бары авиахампаниялары рейстерін тоқтап бұттар. Ансамбыл салаячыта хетінер бетінен сақасырын бөліғі ұлықтоқ аэропорты егер қаттар бұд. Синьхуа агентства сурьерынан 1913 сыллақтан бұл 2 сулахан тайфун тыл часқа 101 километр түргеннәқ.